Adap kime kardom kadu kawe laso YouTube channel la long kilang ara do ana fans ta me nilhin pen kardom pajrik lo laben pini nale to man laso video long nang ki wan pi man nang than ponji la bangki alo so pi mar mate ho men to ma fan Assam Government hin pen kopi pi scheme si ki pi pon ma laso scheme men aputhak nili pini details pen nale to fanang than pechini ponik po jong si nale to laso YouTube channel la long nang ka homri milang pulte Kaching hon penalitum na sa YouTube channel subscribe hon na pen videos tame liking si nalitum pigon. Tang de non Assam Government hin pen Arloso Atum han kopi pi scheme si ki pipon ma la so puthak lang polonang la pen chethan polonang. Tang de non chethan polonang Assam Government Women Welfare Scheme na pen benefit aputhak la pen Assam along penangan Arloso Atum fans tame scheme la bangke paklang ponik lo. La si Kachini Nangji do ulang la pen la Arloso tum pan kapiklang pona scheme kilong dun dia tum stami du uta haila la bangso scheme amen an binini linali tum apan nang than pechini ponik po la penali tum koloso so scheme si kilong dun tang lo ma la bangkenali tum la so a video comment box along tok penali tum than pechini ngon kiching si scheme amen la bangki Orunodoi asoni lo scheme amen la bangke lapen la so scheme ali la bangki ilitum cheklo izon along 1250 rupees an long pon lo lapen la so scheme apan ke apply dun long la bangki Arloso tum lo lapen ration card dolo fulo tangte la Orunodoi ali bangki ilitum long dun ikpo lapen ke apply ho documents ki pinanga son la bangki ration card Aadhaar card bank details le ilitum pidun anda chok lapen ka apply nangji la bangke ilitum DC office long dam pen stame ilitum apply dam ikme lapen lason thathak si puthot lakpati baido scheme lo lata dak Assam ben sepaklang ponik lo lapen labangso lakpati baido scheme la bangke kidam tang ho suri ke an pipon lo lapen puthot non bangke suring koi rapho an tangka piponik po lapen la lakpati baido scheme kilong dunji la bangke self help group along amen ki dua tumsi la su scheme ali bang ki chu endon long po lapen labang so lakpati baido scheme ke apply hot ko pp a documents si kinangji ma polo tangte ilitum self help group along stame amen do nangji lapen bank account dolo polo tangte la su scheme ali bang ki chu endon long lo lapen la su scheme ke apply ji apan kuna si kidam nangji ma polo tangte ilitum NRLM lapen block office along lai long se contact nang po lapen puthot Lakshmi Mystery po scheme lo la so scheme la bangki free training mat akijoy pen training than ponik lo lapen training tangdet pen phi alang litum han certificates tami pi ponik lo lapen la so certificate long det lo plo tangte ala mystery asai an ki claim ji hormu an la bangki akijoy pen government hin pen pi ponik lo lapen la so scheme ali chu endun ji aphan artala bangki 18 to 45 years atum bangki chu endun long lo mate jogdun long lo lapen la so training mate la so ali jong si ilitum chu endun ji pulo tangte Aadhaar card nang po lapen educational certificate nang kok ta thek abi pulo tangte Aadhaar card le pidun anta ilitum la so Lakshmi Mystery scheme bangke apply dun long lo la so na ta do thulang Nijut Moina asoni la bangke lokachar libom Arloso Atum hansi labang so scheme ale labang ki pi ponik lo lapen labang so scheme ale ilitum jong si jogdun exi pulo tangte it says lapen graduation mate PG post graduate kachar libom abang phi mate Arloso Atum si jogdun long ikpo lapen laso Nijut Moina asoni ale jong si ilitum chu endun exi pulo tangte documents kinangji labang ke Aadhaar card lapen admission certificate bank account details nangji Nijut Moina asoni offline online stami ilitum apply dun ikmelo lapen lason atak dotulang ma po scheme mate mission mosomi puta pupono laso scheme amen laso scheme la bangke 50,000 la bangke la pregnant woman atum long ikpo lapen 5,000 la bangke narration support
mate kadu ka penda 55,000 am long iksi lapen laso scheme ali ki jogdun longji mate ke apply dun longji labang ke pregnant woman atum lapen lactating mothers atum si jogdun long chodji documents ko PPS si kinangji ANC card donangji lapen Aadhaar card dolo tangte ilitum al jogdun long ikpo lapen so scheme ka apply ji labang ke ASA worker mate health center along si ilitum contact nangpo lapen laso natak do tulang Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana mate PMMVY labang so scheme la short form pen kipudam labang ke lalo lapen laso scheme ali labang ke kichengsi oso jongsi amhang pathek lo pulo tangte labang ke 5,000 long ikpo lapen 5,000 man suri folong ikpo pinso tame arloso tame labang ke jongsi oso amhang pathek lo pulo suri fol labang ke long wek po lapen second child mate puthot 2 number oso jongsi amhang pathek lo pulo second child jongsi amhang pathek lo pulo tangte jongsi ala arloso so pulo tangte labang ke suri trop anatangka pipon ikpo pinso so pulo tangte labang ke long don delo stame la first child mate first la amhang pathek oso labang ke pinso tame arlos tame ang litum bang ke 5,000 atangka labang ke long ikpo lapen la so scheme apply dun ji apan labang ke pregnant lapen lactating woman nangji lapen la so scheme ali jong su endun ji pulo tangte ANC card nangpo lapen Aadhaar card lapen bank account lahi ke thoman bang ke pinangpo lapen so scheme ali litum mobile pen le apply stame chok kali pulo tangte na litum late bokhet hospital de je hola so hospital long dampen ilitum apply dam ikmelo lapen do tulang la son thata da posan 2.0 mate saksam anganwadi so scheme ali ta pipon lo so scheme ali labang ke nutrition lapen health support for women and la pregnant lapen lactating lapen women hai to mansi la scheme ali stame pipon iglo lapen ke apply je apan Aadhaar card lapen health record nangji lapen anganwadi center long le tum dam pen stame apply dam ikme kali pulo tangte ICDS atau ben contact ikon alang litum la scheme ali bangki na apply pik po laben putho do tulang one stop center sakhi labang ke isi scheme lo lata kopi scheme aplo tangte ilitum jong si kopi ni kisung pulote medical puno legal lapen police temporary shelter nangji support nangji pulo tangte lapen one stop center la so scheme la ke chini la arloso tum hananchot lapen ilitum la so one stop center la so scheme ali labang ke kopi ni jong si kiso det lapen kopi ni problem do pulo tangte ilitum la direct sakhi center doji women helpline la 181 na sa number long call lo pulo tangte adak pen monit nang toy ikpo la son hatak puto dag scheme do tulang la so scheme ta labang ke women helpline scheme lo 181 long ilitum call lo pulo tangte adak pen police ta menang to ikpo lapen ko pinya kisung polte lalo ni dia la one stop center lapen la women helpline la hini bang ke isiwet la lapen ason hata dak sakti sadan scheme da dotalang sakti sadan scheme la bang ke shelter food clothing healthcare counseling lapen training hailo women in research jongsi kisung det do pulo tangte lapen ilitum so scheme ke apply je apan identity proof ni lapen referral complaint alo nang je lapen tro district women and child development office long dam si apply dam nang po lapen do tulang sakhi nivas working women hostel at si scheme no lapen nason dak palna mata anganwadi kom church day care for children 6 months and 6 year at si scheme lo so schemes tame kapanong ke oso panos tame especially labang ke working mothers tumhan lo lata lapen son data dak sun club ta dutlang hub for empowerment of women lapen beti bachao beti beti padhao lata isi scheme no education lapen protect lo lapen son data nari adalat ta isi scheme lo lapen high scheme ang bong pen kolo so scheme si elit
non nanglitum kilong dun man la so comment box along tok men than pachini ko la pen scheme list ding olang nili non da important scheme puthak sidang na than pachini pon ekchor no se Assam Government de delo la bangki Indian Government pen stame pinang anla Arloso pi maratum phan mate women atum afan scheme la bangki kapiklang pondo sila nanglitum kilong dun de ani scheme la bangki comment box along to ikon nanglitum kuno scheme silong lelang man la pen nili hola scheme amen lang iko la pen kuson si ka apply ning jima la ya process ta menili na so YouTube channel long video simar pen upload ponik po asi pinia video long bangal anling ton ponik na la sido me thak mi kadu kawi karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ra do an fans ta menili pen kardom